ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯏꯇꯨꯞꯁꯤꯟꯅꯤꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯌꯦꯟꯕꯦꯁꯅ ꯏꯀꯣꯡꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ 7-14 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤꯗꯣ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯄꯤ ꯆꯗꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯂꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯩꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯕꯨꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯞꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯂꯔꯤꯕ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯡꯗꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯝꯈꯩꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯩꯁꯧꯒꯤ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯐꯨꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯥꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯨꯡꯂꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯈꯪꯅ ꯁꯤꯟꯅꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯃꯛꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯅ ꯁꯥꯔꯤ ꯋꯥꯁꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯃꯛꯀꯤ ꯑꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯇꯥꯔꯕ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅꯁꯨ ꯈꯪꯁꯅꯨ ꯃꯔꯨ ꯐꯪꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯒꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯂꯦꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯔꯤ ꯋꯥꯁꯛꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯇꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯥꯔꯤ ꯋꯥꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯈ꯭ꯌꯥꯁꯤꯡꯅ ꯁꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤꯇ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯒꯨꯝꯅ ꯁꯃꯥꯏ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯁꯥꯔꯤ ꯋꯥꯁꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯧꯗꯣꯛꯅꯨꯡꯒꯨꯝꯅ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯆꯥꯎ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯕꯒꯨꯝꯅ ꯅꯥꯃꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯉꯁꯤ ꯁꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯁꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯡꯑꯣꯜ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯁꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯖꯔ ꯖꯔ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯄꯨꯔꯨꯝꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯗꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕꯗꯨ ꯂꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝ ꯇꯥꯛꯂꯝꯂꯕꯒꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯜꯂꯔꯗꯨꯅ ꯅꯝꯕꯣ ꯄꯣꯠꯌꯣꯝ ꯄꯨꯔꯔꯒ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯄꯤ? ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯔꯝꯂꯤꯕ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯔꯝꯂꯤꯕ ꯄꯥꯏꯇꯦ ꯊꯥꯗ ꯄꯥꯏꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯈꯣꯏ ꯂꯩꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯊꯤꯡꯕꯁꯨ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯅꯨꯄꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯀꯩꯅ ꯃꯩꯁꯛ ꯉꯥꯎꯅ ꯐꯩꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯏꯇꯩꯃ ꯃꯆꯥꯔꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯄꯪꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯧꯈꯤꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯣꯡ ꯏꯇꯧ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯅꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯇꯝ ꯃꯁꯤ ꯆꯩꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯏꯇꯩꯃ ꯃꯆꯥꯔꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ꯫ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯂꯝꯒꯅꯨ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯣꯟꯈꯩꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯖꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯃꯪꯍꯥꯁꯨ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯃꯪꯗ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏꯒꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯈꯔꯁꯨ ꯃꯇꯣꯏꯅꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯎꯏ꯫ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯃꯔꯥ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯁꯨ ꯊꯥꯕꯨꯝ ꯑꯃ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫
Aibu karam na mafamashida lehaw haiba no nipa. Ay siya na tong inasiraki. Nati nipi. Ima baba anigi nahak na mating pang naglayam katapan. Kung lasigi o si oy di ba mataw nang su kang di ba natra. Ay siya na halaki gani. Ay ba din nahak ngayram ko. Ay sana rabi. Tarino. Ay ba din ngayram katapan. Magi loy nabi mamita pirayra chelaga mapuroy bagi makong siyong nakurumi. Siyom basu pala mama mamit pao mayik siyang ubang ngamdrabadugi makong siyong nakurum lamnaga mapadigi ayaba lauraga podyom du puraga. Kula si hadok tu na mag awang may kayda chatkri. Amay silon chat pa na traga na may bi silon chat pi ni pa makagtiro tu na purang nabagida makong san kriban. Maki nupina mang nungay tito na hay kribado makumang ni hay ba faumang hay ba kauram laboy rin chat kraboy. Maki chat liba kung chat asina kanana bu karina bu mahakbu kauram ni ngayram gaduriba kanana sukang mga manati. Nung sana ga kingarak lawa matamasida amay ba tole hindi puren kulla duda mayay ka duda kauna pa duda tharaga adu magtum tharaga layram tumthaki ba kuiriba ni tole hindi. Ayo angan basida maki masyuno paado kapay makung parang hek hay ngay thorak lito. Masyuno pa si ayok pa ni hay ba faw kaw kay hawsikti mahak na su imunong imiyoy sing na suloy na biriban. Asyang na mabuktoki masamag ti uy kidriban ni mani. Adumak na su mahakit hamo yasida nungay taba nung nang ba madiloy na riban. Masani pa si bukpok siya pa masamag niya na kanjabat tarabasu. Kanana suwa maiba tolen ki manakta sang tingay masyuno pa sinahana tsangat. Nuga makut masyadana mapugi makhazayo da kutsapi sigli. Maya higat kay maron marising pata pa uhay karasuhay. Lusihoy amadini piyangang singdi somda wasitlam singba mapagi tau bayaw sa kung dalusin yaw taurariban. Po haydana masilda suswali. Amay ba tolen su maya ka na tumlam masyuno pa dun kutsa pisik pa duda mamit kakla singlak laboy. Mamit singlak pa da masyuno pa gisakam duhan uro ba da. Ha, su di hawat lay na. Ay, ya, su toy ba? Si, pupu pang gya. Pupu di nungay na tumtaro rin na. Isu na inaktas sa nga ko pa uro rin na. Ay, si kreda isu siya ay tanong pangkalit. Tolen masyuno pa sibu pangkat pada masada kari ko mamaning singlak. Oh, ngasi di isu siya makongan ni magsisay sablaga patsinat sa pangam na bataw katapan. Makajik matiyak mayapaw maklapat tak ni ngay sa libas masipa na naba. Chan sara ka dadat pa matchat po yung tawaraban isusi. Puglaw ng hawali ang mga iba tolen. Diba? Magsuno pa si bumanggol sana halam lehay raga masamuro siyang ga maninggiwa kong datsang laga. Paja na. Maninggiwa kong datsang laga waya lori. Duga paja na. Aduga paja na wachay oy ni illa pa matungda. Masuno pa sigi kong yet oy anigit tungmang anisap. Duga pisi kayo pisi na wa sige nakal da supuli. Wa sige kuwitang mapahado su tektok teksin yana ba mawangdani dole na patsa na siyam libasi. Masunupagi makong suya ta sukta na ba ni siyam libasi. Alamal sing na hay na balay siya pangamdrabadi iwasin na siya lagat sa laliyay na madumang ni ko tao ba libasi. Ay, Joshua, law. Pupuga nga sidi ada hagsang siya sa lugar daw ni ko. Masunupado po mahantak ti pamnari makong na ito magsalalaga putokri. Lucia madising manulang lendi pinda ba nungay taba na pumbang na to na matamoy do omsak na chak lariban. Korean kul ichaw raba lampak at da toklak hay raga amay batolen masunupado ga siyensung na sanari masunupado kara maghayrit sa pangamli. Tuwalin jo angang matsamagom pan-pansung na masunupa sida haraw nungay ba inot amapina na magita magkwanariban. Kul sida layri ba angang kaya sutorak laga tuwalin na madi masugi matawdo ako ay ba famiyeng na makoy su nung sana ga kingarak lamata masida siyensung na nasanay.
Tulen masamaki mitam machanipa mani nahanwai sakhibadusu lampaksigi machi amada khillaga lairibani nodolatiya thakta nasil mapol kaya sutolakle sangba naraba napi kayana laiti manan hauraba lampak mayaisida angang nubi mayamga ahalgi matam chahi meyai selaklaba maiba tolenga sanabasidi ahuba kanadi awaba maithong lairamba pungkau kau nokmi tauna achet ong singdo let yeng li lapna ashomna matama shimakta kamdawriba Shapaba mahak ado hausip haudi siyang laibanara maraibag fabanara karisu kudong tiba di thokri maak na yarep libat chawra bagwang laba usaw dudagi tapna sitnaga kumtarakli hairaga mukhong maya duda ising ko mamalaiba dudagi makhut anina kujo khallaga ising ado thakli aduga mahak ako iba duda yeng na sanakul karo may kaida tabagi kanna ado maglaglang Maki matungsidadi kupsen chanari kupyeng yengli. Tasiyang hairabadi fataba ko yung yaitambasina tabad ekta magtalaga kaptalaga hatpa yakrabani ko sapabasi ado po maramamalayba na karigamba maghag mahak na lausilado na hausip haubudi kuttadri. Maki muraba sauraba sagol takadu datong na sababa na satkriba may kay karalaptak na ado makoin inari sangbi bagi moong itaurariba. Panyam di lapamali ay nalaklibasi. Nahanway, mayumbi ka ay ka na stong na satkriba ay sagon do. Madumatangga laklabadi kaya din ng ay kraganya. Kaina loy na bisagon su ato mag isingak na ngairaba taybang paldo da sihawrido. Kangdreda, siraba matamdadi asiguma si amatik lagtaba niba ay sima. Ay na sariwa sakhiba pum na magsukhongaw naramlaga itangda. Mikiti amagum na kulda halakpagi pibam ni ay nausik tawrisi. Lambilam kangda miso amatatyang nati ay bu lamsi siba kaido siro doy na doy siba. Mathandaga choiron paron ngang boy kai boy ni lambi du da mahak na chatkriba. Ashom na namok kamdawriba. Lai pari kaya danu ngay na punsi Maria lamada hausik lairali. Adubo hausik pauba nung sabat singlay macha mahak na singlay nao hay na mingto liba tu di tadoktri. Nung di numitsagi manayroy kaya na papuchan na singlay dubo adu magtamli awaba mati oiraraba ni manayroy singi mafamdadi. Makoina lai pari ning tawasibu pachana di ngangladrabani uraroy kanglaroy haibagi matago broksyon raban masigi ning tawsi matong shabanati ay koibu tawai kubak da haptana masigi chawraba jinglay sibu siyana halibani na tawsi miwoy mga di sure numit simbong kayani si sinarakpada karaga adamak matuay mangkribato hore na kana hoji na kanagi hayeng na kanagi kudong tibasi nanggadribano kang manati paiririba yot ki paklaba Songgoya sinabo, masigi singlay sige masyasibo kayam ko yung ngakto pang ngudriban. Mikuk kada mangayri, anjelaga na dumok songgoy ka plak kami na ba. Ay, siyat kito rin eh. Makaksiyang itori do lao ni eh. Makong maput kito ilo, machimbang kito, madung may kayo siyam to. Ay, na laong nari. Koy masila do. Surong maghalay ka nung sanako nung manung aduda na lay pari. Kari kung bawa kalamada mamduna sana pambal du pamding lagalay hausik ti loy na bitaraga maripum na mag angang yaukri tarit amana ko na numit simung karani dadu magpulak na yauki bani Sor siyaw na hundok lagalay ri pumong duda manayro iwa mahakat at hanada na layba aho madugi manung da amana ining tao Kari nanay ko'y da hekta mag haibiyo do ining tawgi apamado. Nako'y na taba pauta. Hausik amay ba tolen ki paudi kari lay. Ama na mo hay ining taw amay ba tolen ki day ko'y na kang mga amsatri. Ado ining taw hausik oy da ba pribam sida ay ko'y karam na samo yung yaga tabano. Tole amay ba tolengi mafamdagi mating lakani haibadi ay ko'y tasati. Manayroy ba ama na mong hayri. Ining taw, tabag si tu na mag ay ko'y na mayong yaw da matarabadi. Taro maro unta kito na kudong tiba tutataga duriban.
ꯃꯩꯒꯤ ꯀꯣꯝꯖꯥꯎꯗ ꯇꯥꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯒꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯥꯈꯠꯄꯁꯨ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯃꯩꯁꯧ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯏꯅꯥꯛꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯕꯨꯗꯤ ꯅꯔꯧꯁꯤꯡ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯌꯦꯡꯁꯤꯗꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯄꯪꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯕꯨ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯈꯪꯖꯔꯨꯒꯅꯤꯒꯦ ꯈꯨꯠꯍꯩꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯀꯣꯛꯀꯟꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯅꯥꯏꯔꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯡꯒꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯟꯅꯖꯔꯨꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯏ ꯄꯔꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯅꯥꯏꯔꯣꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯐꯝꯐꯥꯛꯊꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯅꯥꯏꯔꯣꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯇꯥꯔꯣ ꯑꯉꯝꯕ ꯁꯥ ꯂꯩꯄꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯌꯥꯋꯥꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯅꯥ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯍꯧꯔꯣ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯍꯜꯂꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯇꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯁꯥ ꯃꯌꯣꯡ ꯌꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯂꯦꯟ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯐꯪꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯕ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯁꯥ ꯃꯌꯣꯡ ꯌꯥꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯐꯤ ꯂꯥꯟꯐꯤ ꯁꯦꯠꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯅꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯤꯡꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯅ ꯄꯨꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯈꯨꯠꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯄꯨꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯅꯥꯝꯃ ꯁꯣꯏꯕꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯣꯡꯂꯨꯞ ꯂꯨꯈꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯝꯗ ꯇꯥꯜ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯈꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯄꯔꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯔꯕ ꯂꯥꯏ ꯄꯔꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯩꯊꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯡꯒꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯌꯦꯛꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯈꯣꯌꯨꯝꯂꯥꯏꯒꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯨꯁꯜꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯎꯔꯨ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯡꯒꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯍꯨꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯉꯝ ꯃꯊꯧꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯏ ꯄꯔꯤꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯟꯅ ꯉꯣꯔꯣ ꯉꯪꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯤꯡ 8ꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯂꯩꯔꯕ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯃꯛ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯂꯪꯂꯥ ꯂꯪꯖꯤꯟ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯅꯥꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯅꯤꯔꯨꯒꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯂꯣꯡ ꯀꯥꯏꯍꯣꯡꯒꯗꯕꯁꯨ ꯃꯗꯨꯃꯛ ꯋꯥꯈꯟꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯂꯥꯏ ꯄꯔꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯉꯝꯅꯃꯛ ꯁꯥ ꯃꯌꯨꯡ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯤꯡꯒꯣꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯆꯤꯡ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯄꯥꯛ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯜꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯡꯒꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯄꯪꯂꯥꯞꯇꯤ ꯂꯥꯞꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯨ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯄꯛꯅ ꯎꯔꯨ ꯑꯃꯪꯕ ꯅꯣꯡ ꯄꯨꯕ ꯂꯩꯆꯤꯜꯒꯨꯝ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯩꯈꯨꯒꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯕ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯤꯟꯋꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯍꯨꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯨꯝꯂꯒ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯆꯤꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯎ ꯋꯥ ꯐꯥꯎ ꯀꯣꯛꯄꯅꯤ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ ꯂꯩꯀꯪꯂꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯃꯛ ꯁꯤꯡꯒꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯂꯥꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝꯂꯥꯏ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯑꯉꯝꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥ ꯃꯌꯣꯡ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ तसेंगना हायरबदी नुमिसिगुम 8 ममांगदगी मखोयगी खुल मपा सिलाना तारंग मारंग ही लैसिल मफोलगुमना तौबदो पाइखि मधुमक लाई परिनदी खांखिदे लैसिल मफोल ओइबो ओइदुमक निंखि मधुगी लैसिल मफोल अदुना लालगा पाइखिबा खुल अदुदी खुदोंग थीबमदी सोइदुना नंगी हाइबसिदी नहानुवाई मतमदगी तोलेन होइनदी दुमक खंगलबा वानी लाई परि मसामंगना खंगजद्रबस नोंसाबा सिंगलाई मचा अदुबु नाक सिलिबा मनाइरोइ सिंग अदो हौसिक निहाकी ममांगदा आमसु खोंफम सोइहौखिबदगी ममित माइ सिंहौदबदगी मैना कामलकपददुमक काख्रे मधुगी पावदो अमुक नाकोंगी यैना तहल्लरी निंथौ लाई परिगे मफमदा लाई परि खुतुम सिंगबनी चच्चा नखोइना अदु नथुन कोमथोखै
ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯃꯌꯨꯡ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯪꯒꯩ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯐꯕ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛ ꯍꯩꯇꯦ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯕ ꯈꯤꯕꯤꯛꯇ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯁꯤꯒ ꯇꯣꯔꯣꯠ ꯈꯣꯟꯗꯥꯅꯗꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯩ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯆꯪꯒꯣꯏ ꯌꯣꯠꯀꯤ ꯃꯄꯥꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯄꯤꯔꯤ ꯌꯦꯜꯂꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯉꯝꯅꯤꯒꯦ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯑꯣꯝꯅ ꯀꯥꯝꯕꯁꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯅꯤ ꯆꯂꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯥꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯇꯥꯍꯜꯂꯛꯇꯅꯕꯁꯨ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯝ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯆꯟꯅ ꯊꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯦꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕꯅꯤ ꯆꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯂꯥꯏ ꯄꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯃꯪꯕ ꯅꯣꯡꯒꯤ ꯃꯄꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯣꯏꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯁꯤ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯣꯝꯗ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯅ ꯐꯔꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯛꯅꯗꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯪꯕ ꯏꯇꯧꯅꯤꯀꯣ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯉꯝꯕꯁꯥ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯏꯪꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯖꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯩꯁꯤꯡ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯥꯐꯤ ꯂꯥꯟꯐꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯜꯂꯔꯣ ꯑꯩ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯌꯦꯛꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯅ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯔꯨꯒꯅꯤ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯔꯕ ꯃꯩꯅ ꯀꯥꯝꯂꯨꯗꯨꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯨꯝꯅ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯨꯔꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯣ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯄꯔꯤꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯛꯇꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯁꯥꯎ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯄꯨꯕꯅꯤꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯩꯁꯤꯡ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯥꯐꯤ ꯂꯟꯐꯤ ꯂꯥꯏ ꯄꯔꯤꯗ ꯊꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏ ꯄꯔꯤꯁꯨ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯝꯗ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯏ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯁꯃꯥꯏ ꯂꯩꯕꯗ ꯈꯔ ꯂꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯑꯅꯪ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯥꯔꯧꯒꯅꯤ ꯈꯪꯂꯤꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯅꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯣꯝꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯣꯜꯂꯒ ꯃꯉꯥꯜ ꯇꯥꯛꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯁꯤꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯃꯪꯕ ꯅꯣꯡ ꯄꯨꯔꯕ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯀꯟꯅ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯧꯔꯛꯇꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯁꯥ ꯃꯌꯨꯡ ꯌꯥꯔꯒꯕꯗ ꯅꯌꯥꯗꯒꯤ ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯑꯔꯥꯕꯗꯨ ꯀꯥꯃ ꯂꯦꯞꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯥꯝꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯗꯣ ꯃꯥꯛ ꯄꯥꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯄꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯔꯒ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯗꯨ ꯃꯃꯩꯒ ꯐꯗ꯭ꯔꯪ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯂꯒ ꯄꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯅꯪꯀꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯇꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯛꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯗ꯭ꯔꯪ ꯈꯞꯄꯅꯤ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯗꯨ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯎꯔꯨ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯨꯒꯗꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯕꯨ ꯆꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯂꯒꯅꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯗꯅ ꯂꯥꯏ ꯄꯔꯤꯅ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯁꯃꯥꯏ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯩꯁ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯅꯤꯅ ꯈꯨꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅꯤꯗꯅ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯌꯦꯛꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯅꯥꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯨꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯡꯒꯣꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯉꯥꯛꯂꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯑꯩ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯅꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯆꯥꯒꯗꯧꯔꯦꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯅꯨꯡꯗꯕꯨ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯏꯐꯨꯜ ꯑꯣꯜꯂꯦꯗꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯨ ꯈꯨꯜ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯊꯧꯗꯥꯔꯦ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯗꯕꯨ ꯍꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯩꯒ ꯇꯦꯛꯈꯠꯅ ꯍꯦꯛ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯁꯣꯝꯕꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯐꯅꯌꯥꯝꯗꯤ ꯊꯥꯞꯇꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯤꯖꯥꯎ ꯃꯤꯁꯪ ꯃꯈꯣꯡ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯁꯥꯡꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯐꯨꯏꯅ ꯍꯣꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯤ ꯇꯥꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗꯗꯤ ꯎꯗꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯆꯠꯂꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯝꯅ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯂꯝꯗꯝ ꯇꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅꯤ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯔꯣꯏ ꯑꯁ ꯊꯥꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯆꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯑꯋꯥꯡ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ
awang nungsup som taina fama somda oina khongsalagi asomdadi yamna amai sulon chatpa tarangmani haiduna thase karigma phanglarabadi waraba suwana amaiba maibidu ina masida poraga aidi khul tamna chilakadoribani ira taima majarugi mateng pangmada awaba thibe yadi hai haidana mafamadudagi yamuk khongleng kredo tasengna hairabada somba ma masana satlriba maikaya shiri yamna khudong thiningai oiba maikaya amadi maki punsi aduda oigadoribani nungsanaga yak launa sagalakpa pung taraga tasilaka matam tolen lampak maya yuda makhong bukut fantok laga long hiplaga nongodulat ya thaki laisil maphol nungsanaga yak na sagalakpa dudi masunupa makhong nakal tung mangda wache chap labadusu maksu yengli ningsa suraga mapi hona mamai mitu mang kangkai mapu masu ani makto ngong sat manana aduga atopa angang sing khara masu laptak na makhoi nigi mong launa lumang hiplaga lai ha shushuwa nangbo yamno wara brane ha isu se ngasidi ha aina hakjang sajal khara thoppiredana hai tole long na hogalakpaga angang su long na hogalangna batawi adubo ngamdre tole ngi makhubak tuna ngang dugi manam maduda sagatli hairega hogalakle shushu se yamna warene pu haidana angang adu smachila duda hairi nungsida ko isu se soidana maki aigi isu se mak saurel kalaklaga masamu wasi ting futung atopa kanadagi su helaklagani ai thajaban saurel yagi laying pathap to nattana asigi mahusagi laying pathap sajela sinasu mahaki asingba mimana ba punsi ado hanjalakani ai thajaban lau hawgachi angang adu sambiri hairaga mahagalakle makhoi hagalakpaga atopa angang singju hagalakla ya ga nok na mayum da chenchinakre masunupa do makhong na do maklagali tung mangda masunupa na mang thana chalali hairaga amai batolen ma ki wakhal ase hausi nungnang batana thallarabani thabak ama tawgi hairabasu ningjing mangjing tawsi tawngamda tawroigi hairabasu tawdaba ngamda anigi marakta ha oiba haibaduna oire khul asibu thadoklaga machani pa laingamgi sana khul maikai tamninglabani adubu masunupa sigi minungsi masunupa sigi damak khallaga ma khul si thadokpa ngamdre